Уӕ изӕр хорз, национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ студийы Томайты Агнесса ма изӕр нӕ равдыстам. Егъау ӕмӕ комплексон куыст Алагиры районы дарддӕр цӕуы донифтонгады хызты модернизаци. Специалисттӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фесты ахсджиаг резервуарты цалцӕг. Бӕлвырддӕр минут фӕстӕ. Симулятортӕ ӕмӕ ӕцӕг балцытӕ, дронты архайд, аэродинамикӕ ӕмӕ навигаци. Цӕгат Ирыстоны хъазахъхъӕгтӕ ахуыр кӕнынц ӕнӕпилотон тӕхӕн аппаратимӕ кусын. Куыд цӕуынц уроктӕ? Тӕссаг диагнозы фӕстӕ хуымӕтӕджы сабибонтӕ баззадысты ивгъуыды. Эфиры радзурдзыстӕм иу лӕппуйы историйы тыххӕй. Низ йӕ фидӕн кӕмӕн нӕ басаста, уый тыххӕй. Абитуриенттӕн ахсджиаг информаци. 15 августы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ астӕуккаг профессионалон ахуырады организацитӕм исӕн кампани. Абоны онг Цӕгат Ирыстоны ӕрбацыд 5728 курдиаты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Документтӕ ма бадӕттӕн ис дистанцион хуызы паддзахадон порталы руаджы. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы фондз регионы скусын кодтой сервисы пилотон проект «Поступление в организации СПО онлайн», зӕгъгӕ. Сӕйраг нысан процедурӕ ӕнцондӕр скӕнын. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци базонӕн ис колледжты официалон сайтты, паддзахадон лӕггӕдты порталы ӕмӕ исӕн къамисты стендтыл. Сегодня подача заявлений через Паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты курдиӕттӕ дӕттын хорз фадӕттӕ аразы абитуриенттӕн. Сӕ ныййарджытӕн бирӕ къаддӕр кӕны курдиӕттыл бакусыны рӕстӕг исӕн къамисты специалисттӕн. Алы абитуриентӕн дӕр курдиат бадӕттыны фадат абон у астӕуккаг профессионалон организациты системӕйы сидт нымӕцон фӕрӕзтӕм. Ныр алы кусӕг ныййарӕгӕн дӕр дыууӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллонимӕ йӕ бон у паддзахадӕй ӕрвылазон ӕххуыс райсын. Ног фиддон ныридӕгӕн баххуыс кодта нӕ республикӕйы дӕсгай бинонтӕн. Нымад цӕуы рӕстӕмбис нымадӕй. Пайдагӕнджытӕм ис цалдӕр хуымӕтӕг домӕны. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ольга Красовскаяйӕн ис дыууӕ сывӕллоны, сты йын скъоладзаутӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыры аз райдианы размӕ Уӕрӕсейы социалон фондӕй ног ӕрвылазон фиддон сси хорз финансон ӕххуыс. Ольга балхӕдта канцтовартӕ, формӕ, ведомствӕйы кусджытӕй у бузныг тагъд ӕмӕ ахадгӕ архайды тыххӕй. Прошло это все очень быстро. Алцыдӕр рауад тагъд, гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнынмӕ нӕ бахъуыд, алцыдӕр ӕнцонвадат. Социалон фонд сыл электронон хуызы бакуыста, Ныр-иу ӕрвылаз дӕр бадӕтдзынӕн курдиат, ардӕм-иу ӕрбацӕудзынӕн, цӕмӕй мын специалисттӕ ӕххуыс кӕной, кӕнӕ та ӕппӕт дӕр мӕхӕдӕг паддзахадон лӕггӕдты уылты баххӕст кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ мын алцыдӕр лӕмбынӕг бамбарын кодтой. Дыууӕ мӕймӕ Социалон фонды республикон хайад ног фиддонӕн кусӕг ныййарджытӕн радих кодта 330 милуан сомы. Алы бинонтӕн дӕр йӕ бӕрц алыхуызон у, аразгӕ у ӕфтиӕгтӕй. Ӕххуысы фӕрӕз райсын йӕ бон у алы куыстхъом адӕймагӕн дӕр, дыууӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллонимӕ 18 кӕнӕ 33 азы онг комкоммӕ ахуыр кӕнгӕйӕ. Хъӕуы, цӕмӕй курдиат раттӕг уа Уӕрӕсейы гражданин ӕмӕ ӕппынӕдзух цӕра бӕстӕйы. Принципом данной выплаты является то, что получателю вместо 13% НДФЛ налог на доход физических лиц рассчитывается по льготной ставке в размере 6%. Таким образом, разница в 7% за предшествующий год уплаченного НДФЛ и возвращается получателю в виде данной выплаты. Уый ма ӕххуыс исӕгӕн йӕ ӕфтиӕгты рӕстӕмбис бӕрц хъуамӕ ивгъуыд азы республикӕйы фӕцӕрӕн фӕрӕзты ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй фылдӕр ма уа. Цӕгат Ирыстоны уый уыд 33 940 сомы. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ афӕдз иу хатт бафидын сӕ бон у дыууӕ кусӕг ныййарӕгӕн дӕр, куы ахицӕн уой, уӕддӕр. Фӕлӕ ахӕм уавӕры ӕнӕмӕнг домӕн у алименттӕй хӕс кӕй нӕй, уый. Саулаты Алана, Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Артур Сулоев, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрады ма рӕстӕг хардз кӕнгӕйӕ, Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон у газӕн интернеты уылты фидын. Мобилон улӕфтуан Мой газ кӕнӕ Газ онлайн-ы пайдагӕнджытӕн фадат ис цалдӕр сӕрмагонд хыгъды бафтауын. Ныридӕгӕн сервисӕй пайда кӕнынц 130 000 адӕймагмӕ ввахс. Регистрацийӕн фаг у ӕрмӕст телефоны ӕмӕ сӕрмагонд хыгъды номыр ныффыссын, стӕй хъӕугӕ организаци равзарын. В данном приложении вы можете... Уӕлӕфтуаны уылты уӕ бон у фыццаджыдӕр газы нымайӕнгӕрзтӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фенын. Уый кӕнын хъӕуы ӕрвылмӕй. Газӕн бафидӕн ис ӕнӕ къамисӕй, уый у ахсджиаг. Уыимӕ ӕнӕрады лӕугӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фенӕн ис газы нымайӕнгӕрзтӕ фӕстаг хатт кӕд федтой, стӕй дзы кӕд ма ис спайда кӕнӕн, уый дӕр. Доны куыстуат кӕронмӕ хӕццӕ кӕны Алагиры донцъирӕнты бындурон цалцӕг. Районы коммуналон инфраструктурӕ модернизацигонд цӕуы комплексон ӕгъдауӕй. Сног кӕнынц сӕйраг объекттӕ, аивынц аварион хызтӕ, фӕивынц ифтонгарз ӕмӕ фӕтыхджындӕр кӕнынц доны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕстдард. Куыстыты цыды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дӕсгай азтӕ ӕнӕлӕггадӕй Алагиры донцъирӕнтӕ афтӕ заууат уыдысты ӕмӕ сын ӕдасӕй кусӕн нӕ уыд. Уавӕр фӕивта, объекттӕ доны куыстуаты бӕрны куы бакодтой, уӕд. Специалисттӕ фыццаджыдӕр раиртӕстой, ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын цы хъӕндзинӕдтӕ хъуыд, уыдон. Ихсыд хӕйттӕ, ӕндонызгӕтӕ ӕмӕ ӕхгӕнӕн арматурӕйы сӕстытӕ. Уый фӕстӕ бавнӕлдтой бындурон цалцӕгмӕ. Работы выполнены практически уже на 90%. Куыстытӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты 90% бӕрц. Объект срӕвдз уыдзӕн хӕстӕгдӕр мӕйты. Уый фадат ратдзӕн хуызы доны гуырахст ӕмӕ ӕлхъывдад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ Алагирмӕ йӕ дӕттыны хъуыддаг фӕткыл сӕвӕрынӕн. Уыимӕ ма Рамоновайы, Црауы ӕмӕ районы иннӕ хъӕуты. Дарддӕр донӕмбырдгӕнӕн сифтонг кӕндзысты дон хӕрзхъӕд кӕнынӕн. Уыцы иу рӕстӕг специалисттӕ ногӕй раивдзысты дондзӕуӕн хызтӕ дӕр. В Алагире уже переподключили к новым сетям половину абонентов. Алагиры ныридӕгӕн пайдагӕнджыты ӕмбис ногӕй баиу кодтой. Афӕдзы кӕронмӕ нӕ зӕрды ис уыцы архайд кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Уый феххуыс уыдзӕн доны цухдзинад ӕмӕ системӕйы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Куыстыты рӕстӕг баиу кодтой Уӕллаг Фиагдон ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕн пункты ног донӕмбырдгӕнӕн лас фыццагмӕ. Дондӕттӕн хызтӕ фӕзындысты Мамысоны дӕр. Ӕрвылазон курорттӕ баххӕст кодтой скважинӕтӕ ауадзыны фӕдыл куыстытӕ, сраст кодтой ӕхгӕнӕнтӕ ӕмӕ сбӕрӕг кодтой доны хӕрзхъӕддзинад. 2000 цыппӕрӕм азӕй доны куыстуаты специалисттӕ бакодтой егъау ӕмӕ комплексон куыст. Установили новое оборудование для обеззараживания воды в Зорикау. Сӕвӕрдтой ног ифтонггарз Дзуары хъӕуы дон хӕрзхъӕд кӕнынӕн, баивтой скважинӕты донцъирӕнтӕ, хызты аварион хӕйттӕ ӕмӕ фӕтыхджындӕр кодтой доны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕстдард. Црауы баивтой аварион донвӕды 280 метры ӕмӕ афӕдзы кӕронмӕ нӕ зӕрды ис дарддӕр цалцӕг кӕнын хызтӕ. Фыццаджыдӕр Сабырдзинады ӕмӕ Кировы уынгты. Нузалы дӕр афтӕ баивтой аварион хай. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг цалцӕг кӕнын райдайдзысты Къодахджыны сӕйраг дондзӕуӕн. Уым аивдзысты дыууӕ километрӕй фылдӕр нырыккон хызтӕ. Куыстуаты специалисттӕ ма сӕххӕст кодтой иу ахсджиаг хӕс. Ныр ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕппӕт фарстатӕн дӕр дзуапп дӕтты аварион-диспетчерон службӕ. Главная задача – сделать систему водоснабжения Алагирского района надежной. Сӕйраг хӕс у Алагиры районы доныввонгады системӕ бӕстон скӕнын, аваритӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ цӕрджытӕн хӕрзхъӕд нуазыны дон ӕнӕфӕцудгӕйӕ дӕттын. Алывӕрсыг рацарӕзт райдыдта цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады райрӕзты фӕдыл пилотон проекты Цӕгат Ирыстоны архайды фӕдыл Сергей Меняйлойы уынаффӕйы фӕстӕ. Куыст цӕуы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Доны куыстуат дарддӕр дӕр ног кӕндзӕн Алагиры районы доныввонгады системӕ. Хъотайты Мария, Уазиты Зӕлинӕ, Алина Гостева, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕпилотон аппарат у хӕсты быдыры ӕппӕты тагъддӕр, ӕмбӕхстдӕр ӕмӕ тӕссагдӕр хӕцӕнгарз. Дрон амонын зонын тынг пайда у тохы. Цӕгат Ирыстоны хъазахъхъӕгтӕ разӕнгардӕй ахуыр кӕнынц ног специалисттӕ. Сӕ фӕлтӕрдзинадӕй сын хай кӕнынц ӕрӕджы раззаг рӕнхъытӕй чи рыздӕхт, уыцы хӕстонтӕ. Цӕттӕдзинад куыд цӕуы ӕмӕ ног дӕлхайӕдтӕм бахауын кӕй бон бауыдзӕн, уый тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Фӕсарӕнты конд дрон ӕрбатагъд Запорожьейы рдыгӕй не фсӕддонты бынатмӕ ввахс йӕ бон сгарӕн куыст бакӕнын нӕ баци ӕмӕ йӕ ӕрбадын бахъуыд. Ныр ын йӕ программӕ аивдзысты, уый фӕстӕ дзы пайда кӕндзысты ног пилоттӕ ахуыр кӕнынӕн. Фӕлӕ тӕхыны размӕ бирӕ рӕстӕг арвитын хъӕуы зӕххыл. Фыццаг уал дрон амонын ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕнынц симуляторыл. Ноутбукы экраныл уынынц виртуалон хӕсты быдыр, уавӕртӕ цӕгты хуызӕн, Уым дӕр ӕфсӕддон техникӕ ӕмӕ тыхджын дымгӕ. Приоритет дается именно. Фыццаджыдӕр ӕргом здӕхт цӕуы хъазахъхъы дӕлхайӕдтӕм, зӕгъӕм, Покровы къордмӕ. Мадзал аразджытӕ ӕрбахуыдтой цӕрджыты. Нӕлгоймӕгтӕ ӕфсӕддон службӕмӕ хонынц контрактмӕ гӕсгӕ ӕнӕпилотон системӕты дӕлхайӕдтӕм. Къусраты Георги ӕрӕджы сыздӕхт, ныртӕккӕ иннӕтӕ ахуыр кӕны дронтимӕ кусыныл. Инструктор куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у знаджы ӕнӕпилотон аппарат афоныл рыппарын, цалынмӕ ӕфсӕддоны не рбаййӕфта, уӕдмӕ. В бою легче Автомат АК-74 ӕнцондӕр у тохы, зӕгъӕм, бирӕ ӕнцондӕр у йӕ халын ӕмӕ ӕмбырд кӕнын. Равдыстой канд ӕнӕпилотон аппараттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ хӕцӕнгӕрзтӕ дӕр уыдис сӕ автоматтӕ АК-12 ӕмӕ АК-74, дамбаца «Викинг» ӕмӕ Драгуновы снайперы винтовкӕ. Хӕсты арӕх бахъӕуы уыцы хӕцӕнгарзӕй дронтӕ хсын. С ребятами нам показали. Лӕппутимӕ нын бацамыдтой тӕхӕн аппараттӕн хъӕугӕ арӕхстдзинӕдтӕ. Бамбарын нын кодтой, куыд кусынц ӕмӕ цӕмӕй ӕххуыс кӕнынц, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, раззаг рӕнхъытӕ уыцы аппараттӕ ӕнӕмӕнг сты. Уымӕ гӕсгӕ салдӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы. Зӕгъойты Мурат сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ уыд раззаг рӕнхъыты. Фронты бамбӕрста, дронтӕ нырыккон хӕсты сӕйрагдӕр хӕцӕнгӕрзты хсӕн кӕй сты, уый. Дронты куыстимӕ базонгӕ сты дыууын хъазахъхъаджы. Фидӕны сӕ бон бауыдзӕн ӕнӕпилотон аппаратты системӕты ӕфсӕдты службӕ кӕнын. Фыццаг сӕ хъӕуы карз ӕвзӕрст, стӕй та хӕстон цӕттӕдзинад. Дзӕдзойты Фатимӕ, Санаты Давид, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Скъола ӕмбӕлттимӕ тезгъо кӕнынц спортивон секцитӕ ӕмӕ фидӕнмӕ стыр нысантӕ. Левон Хачатрян йе мгӕрттӕй ницӕмӕй хицӕн кодта, фӕлӕ йын иу бон низ йӕ цард дыууӕ дихы фӕкодта. Дохтырты ӕнӕкӕрон ӕркастыты фӕстиуӕг ӕрхастой, Левон ремиссимӕ рацыд. Фӕлӕ лӕмӕгъ организммӕ фӕкӕсын хъӕуы. Фӕсарӕнты дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ацӕуын домынц егъау хӕрдзтӕ. Левонӕн баххуыс кӕнын алкӕй бон дӕр у, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Левон Хачатрян системная красная волчанка кӕй хонынц, ахӕм низимӕ цӕры ныр цалдӕр азы. Ӕвддӕсаздзыд ӕнахъом ацыд цыппар курсы химиотерапийӕ Германийы. Цалдӕр рецидивы ӕмӕ низимӕ удуӕлдай тохы рӕстӕг. Йӕ цард фӕивта 2012 азы. Иу райсом лӕппу райхъал тыхджын рӕсыдимӕ. Дохтыртӕ раиртӕстой нефротикон синдром, фӕлӕ хос кӕнын ницы фӕстиуӕг лӕвӕрдта, уавӕр ӕвзӕрдӕр кодта. Начали лечить гормоном, но Гормонӕй дзӕбӕх кӕнын райдыдтой, фӕлӕ иу ӕхсӕв йӕ зӕрдӕ бахъарм, уыд лӕмӕгъ, уӕлӕмхасӕн анализ нын скодтой ӕмӕ нӕ системная красная волчанка, зӕгъгӕ, низыл гуырысхогӕнгӕйӕ Мӕскуымӕ арвыстой, цӕмӕй йӕ уым сбӕлвырд кӕнӕм. Бынаты нӕ диагноз раиртӕстой ӕмӕ йын фӕндзӕм къӕпхӕн сӕвӕрдтой. Системная красная волчанка у ӕппынӕдзухы автоиммунон низ. Организм хӕры йӕхи ӕнӕниз клеткӕтӕ. Ахӕм диагнозы хуымӕтӕджы вирусон инфекци дӕр ӕвӕдӕй нӕ цӕуы. Хуымӕтӕг ӕхснырсӕг дӕр Левонӕн расайдта уӕззау рецидивмӕ. Бинонты бахъуыд ӕвӕстиатӕй Германимӕ ацӕуын. Уым дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты фӕрцы низы тых фӕсабырдӕр кӕнын бантыст. Благодаря лечению Ныридӕгӕн цы хос скодтам, уый фӕрцы рацыдыстӕм ремиссимӕ. Ныртӕккӕ нӕ уыргтӕ сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ тынг ӕвзӕр кусынц. Уымӕ гӕсгӕ арӕх туджы ӕлхъывдад стынг вӕййы ӕмӕ нӕ рынчындоны схуыссын бахъӕуы, цӕмӕй уавӕр снывыл уа. Кӕд Левон фӕхуыздӕр, уӕддӕр низ ахсы лӕппуйы царды иу хай. Дохтырты ӕркастытӕ ӕмӕ хостӕ систы ӕрвылбоны фӕтк. Иммуноглобулин мы делаем в живот. Укол ӕртӕ хуызы кӕнӕм гуыбынмӕ, хос сӕмбырд кӕнӕм сӕрмагонд шприцмӕ ӕмӕ йӕ уадзӕм сӕрмагонд аппараты фӕрцы. Уыцы аппаратмӕ шприцтӕ се ппӕт нӕ бӕззынц, ома аппаратӕн ис бӕлвырд шприц. Хуымӕтӕджы шприцӕй аппарат нӕ кусы, се ппӕт дӕр нӕ Германийӕ заказ кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе ахӕм шприцтӕ нӕй. Как я только прилетел в Германию. Германимӕ куы ртахтӕн, уӕд мын мӕ гормоны дозӕ фӕкъаддӕр кодтой, уымӕн ӕмӕ йӕ ам ӕгӕр истон. Афӕдзмӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты фӕрцы фӕхорз дӕн ӕмӕ сӕ дарддӕр ӕххӕст кодтам. Фӕлӕ-иу ӕрцыд рецидивтӕ, цыдӕр-иу ын баххуыс кодта, цыдӕр-иу ын хъӕугӕ эффект нӕ радта. Уӕззау низ сахадыдта фидӕны пълӕнттыл дӕр. Ахуыр фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвын бахъуыд. Я закончил девятый класс. Ӕз каст фӕдӕн фараст къласы, фӕндыд мӕ колледжмӕ бацӕуын, фӕлӕ нын Германийы загътой, зӕгъгӕ, нырма уавӕр бынтон хорз нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕ иммунон системӕ нырма тынг лӕмӕгъ уыд. Мӕ бон уыд цавӕрдӕр низ ӕрцахсын ӕмӕ та ногӕй февзӕрдӕр уыдаин. Абон Левон ногӕй ахуыр кӕны, фидӕнмӕ ӕвӕры нысантӕ ӕмӕ ныфсджынӕй цӕуы размӕ. Фӕлӕ йӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ нӕма фесты. Фӕсарӕнты йӕ хъӕуы реабилитацийы ӕртӕ курсы ацӕуын. Йӕ иумӕйаг аргъ 11 милуан ӕмӕ 400 000 сомы. Дыууӕ къӕпхӕны баххӕст кодтой. Кӕронбӕттӕны хъӕуы 3 500 000 сомы. Лӕппуйы бинонтӕн байгом ис фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаг. Алкӕй бон дӕр у Левонӕн баххуыс кӕнын хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд цардмӕ раздӕхынӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Дана, Лаура Марышева, Малиты Даниил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр цӕуынц спортивон хъӕбысхӕсты национ студентон лигӕйы ӕмбырдтӕ. Архайынц стай хуыздӕр богалы ӕгас бӕстӕйы, Уӕрӕсейы, Европӕйы ӕмӕ дунейы ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Программӕйы спортивон, культурон мадзӕлттӕ ӕмӕ ахуырадон лекцитӕ. Уӕлдай ӕргом допингы ныхмӕ курсмӕ. Уый у ӕппӕтадӕмон ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты ахсджиаг къӕпхӕн. Уымӕй уӕлдай спортсментӕ базонгӕ уыдзысты регионы традицитӕ ӕмӕ историимӕ, бабӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны национ музейы, театртӕ, нӕлгоймӕгты моладзадон, Фыййагдоны, ӕфсӕддон намысы мемориалтӕ, стӕй схиздзысты чызджыты хохмӕ. Дзӕбӕх сбортӕ нын скодтой мӕ тренертӕ. Не мгӕрттимӕ тренировкӕ кӕнӕм, ерыстӕм цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. В наши обязанности входит не только тренироваться. Нӕ сӕйраг хӕс у ӕрмӕст тренировкӕ кӕнын нӕ, фӕлӕ ма сӕ ахуыр кӕнын дӕр. Ӕрвылбон саразӕм лекцитӕ, зонындзинӕдтӕ исынц нӕ университеты. Сӕ фарсмӕ сты бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хаджизӕр.